Untuk sesi hari ini ya, kita mau ke sini. Kawasan ini sangat indah sekali. Ya, kita coba lihat aja nanti di sini ada burungnya atau tidak, kita nggak tahu juga. Coba kita lihat dulu kondisinya. Itu pemandangannya itu sangat bagus sekali ini. Pemandangan sangat bagus sekali. Sebenarnya sangat disayangkan kalau ini kicauan burung kita ambil. Cuma kita nyoba saja gitu. Nyoba saja, nanti kalau kita dapat juga kita lepas kembali gitu kawan. Oke, kita akan segera bertualang mencari burung di kawasan ini. Berada di pemukiman perlajangan ya, untuk sesi kedua. Kita kayaknya di sini tuh udah ada burung kayaknya. Tapi coba kita akan lihat, kita akan pasang perangkat perutnya di sini kawan. Coba nanti kita dapat burung enggak ya? Oh, dapat burung berarti memang ini ampuh. Suara pikat burungnya ini ampuh sekali. Nanti bisa kita buktikan ya, bener-benernya burung nanti bisa datang atau tidak dengan suara ini. Kita nanti bisa lihat. Cuma di sini saya terangkan, kita nggak akan bawa pulang ya ini burungnya, nanti kita akan lepas lagi karena sangat disayangkan kalau di tempat yang seperti ini tanpa ada kicauan burung. Sangat disayangkan sekali gitu. Oke kawan, coba kita akan cari musiknya dulu. Oke, kita coba akan pasangan ini ya di sini ya. Nanti ada burung yang datang atau tidak kita nggak tahu. Yang pasangan kita pasang. Kalau memang ada burung datang, berarti burung di sini masih bodoh semua gitu kawan.
Oke kawan ya, ternyata cuma sebentar sudah dapat lagi. Tapi mungkin saya lepaskan karena burung ini tidak bersalah ya. Mungkin saya akan lepaskan. Coba saya hilangin burungnya. Burung ini karena ini mungkin kecaunya bagus ya. Tetap saya akan lepaskan nih. Ya, kita lepaskan lah. Itu burungnya sudah kita lepaskan karena kita cuma coba-coba aja gitu. Terima kasih.